Querido Santa, me importa poco lo que me quieras traer. Yo quiero que me traiga una consola de videojuegos, pero ya urge, jaja. Ya que soy muy desesperado y me enojo si las cosas no están al ya. Santa's holding the lighter. My parents are both liars, El chico quiere un aparato de videojuegos. ¡Ja! Tengo algo mejor. are both liars. ¡Quieto! ¡Firulais! No quiero que el chico se emocione tanto. Dreaming what just happened. This is not a Christmas. This is not a... Por eso pórtate bien. Si no quieres que te lleve el cocodrilo, chiquitines y chiquitinas. Christmas on this